Matlo ya etinthaveni. Matlo ya etinthaveni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Nyika Sister Namhla esithola baba so hallelujah. Leswi va nkarhi wun'wani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Se bazama ku nsimu then vanhu va ta ku landzelela siku. Hallelujah. Amen. Ina. Eka vamhani na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. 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 I siku ro saseka swinene. I siku ra kahle. Amen. Hi khensa Xikwembu hi siku leriwani. Amen. Ni rhandza ku va ni xeweta vamhani vo saseka, vamhani va migingiriko, vamhani va swikhongelo na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ni ri eka n'wina eka siku ra namuntlha. Happy Mother's Day. Ha mi rhandza swinene. Amen. Ni ri karhi ni xeweta na mufundhisi na va xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ha mi rhandza swinene. Hi ri karhi hi xeweta na vapapa, ni xeweta na vana va Sunday school, ni xeweta na vabuti, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Amen. Vamhani va nkoka. Mi na nkoka swinene loko mi tshame kwalano mi nga titekeli hansi. Mi na nkoka swinene. Mi vula swo tala ni le vuton'wini bya hina. Sweswi na swi tiva ku na loko mi suka kaya swi tele leswi mi nga swi endla swa nkoka ku komba ku mi mhani wa nkoka. Amen. Ha mi rhandza swinene hi ri Xikwembu xa tintswalo a xi yi mahlweni xi endla leswinene. Hi ri Xikwembu xa tintswalo a xi yi mahlweni xi mi endla hi tintswalo. Se ni ta mi hlayela na vhese leyiwani. Ka Vakorinto va vumbirhi chapter 12 verse 9. Vakorinto vambirhi chapter 12 verse 9 yi hlayeka hi ndlela leyi: kambe Hosi yi te ka mina, tintswalo ta mina eka wena ti ringene, hikuva matimba ya mina ma hetiseka laha ku nga ni ku tsana kona. Hikokwalaho ndzi ta tsaka ngopfu ku tidzunisa hi ta ku tsana ka mina, leswaku matimba ya Kreste ma ta eka mina. Mara ni rhandza ngopfu kwalaho ka verse 9 ku sunguleni yi ku, kambe Hosi yi te ka mina, tintswalo ta mina eka wena ti ringene. A hi veni hi kha hi swi tiva leswaku tintswalo ta Xikwembu ti ringene. Ka swiyimo hinkwaswo a hi tiveni leswaku tintswalo ta Xikwembu ti ringene ni le vuton'wini bya hina. Ni le ka mindyangu ya hina a hi swi tiveni leswaku tintswalo ta Xikwembu ti ringene. Happy Mother's Day. Va na masiku ya kahle. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. A vele va vurile Happy Mother's Day aka vamhani hinkwerhu. Hallelujah. Hallelujah. Vamhani va khoma la ku hisaku. Hallelujah. Va khoma kona hinkwawo tsema hinkwawo. So hi khensa ku tswariwa ku velekiwa ku beburiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leri i siku leri Xikwembu xi nga ri endla a hi tsakeni ka rona. Ku na xivandla. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. Xikwembu xi kahle masiku hinkwawo. Hallelujah. U tshembekile. Yesu u tshembekile Yesu masiku hinkwawo u tshembekile Yesu oh u tshembekile Yesu u tshembekile Yesu masiku hinkwawo u tshembekile Yesu tshembekile tshembekile Yesu u tshembekile Yesu masiku hinkwawo u tshembekile Yesu. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. U tshembekile Yesu. U tshembekile Yesu. Masiku hinkwawo u tshembekile Yesu. U tshembekile Yesu. U tshembekile Yesu. Masiku hinkwawo u tshembekile Haleluya. Yehova wa yena swi xokele titswalo haleluya. Haleluya. A hi hlaleleni swin'wana Xikwembu. Vana ka ekhatlana manda ya shukuya. Libalaka soto koya labaya. Yabasata laboro shika labaya. Ribala koto koya ndere. Shanda labando koto loboyosha. Oh, shikalabandereyas. Shanda labinde abakosia. Shiamanderesiata labosha. Thank you, Jesus. Mandalaba shandalabasianderebesha. Hallelujah. Liboso toko yanderebesia. Riabakosha nderebesika yanderebosha. Riamando kosoto loboyoshia kalamanderebesia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh glory, Shatalalasa. Yamandoko Shalamandere Saya. Halamaya Toko Shiana Lalasia. Hayabaka Shuyandere Saya. Ah, my God. Oh, Shamandoko Robosiandere Shandere. Riamandoko Shiandere Sia. Mandorobo Yoshika Yandere. Mandorobo Saka Yandere Sha. Oh, thank you, Jesus. Mandala Rosata Yantia. Oh, Shakala Mandere Siandere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Shakala Mandere Saya Dorosha. Rimaseke Yandere Mosha Deresia. Mandoko Torobo Yoshia Lamaya. Shia Rabasanda Lavashaya. Shia Mandorobo Seke Yandere Moyoshia Dere. Rebeseke Yandere Moyoshika Lamandere Mosia. Ayemoneka Konge. Limasa Terebo Shaya. Rabasa Terebo Shaka Labasia. Rabasa Terebo Shaka Labasaya. Rabasa Terebo Shaka Yande. Rabasa Nalabayotea. Rabayato Shiamanderesia. Hallelujah. Ribo Shande Esaya. Hallelujah. Shikamande. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shata, Nabra, Shia. Ah, Yakama, Oto. Hallelujah. Rebe Shanda. Thank you, Jesus. Yanda Rabosha. Thank you, Jesus. Mando Robosia. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Ibela Xikwembu mavoko. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. God is good all the time. A yi nga yi dyondza na Xikwembu kusuka ka buku ya Job. Hi langutisa Job chapter 19. Job chapter 19. Verse leyi lavaka yona kahle kahle i verse 27. Mara a hi hlayeni verse 26. Hi hlaya verse 27. Hi hlaya na verse 28. Hi hlayeni yona. Loko vuvabyi lebyi byi ta va byi ndzi hete nhlonge, ndza ha ta va munhu, ndzi vona Xikwembu. Ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe, ku nga ri un'wana. Ndzi langutela nkarhi lowu hi mahlongati. Loko ndzi vula leswaku mi lava ku engeta mi ndzi xanisa, mi kuma xivangelo xa khombo leri ra mina. Hallelujah. Tlhela futhi ni hlaya verse 27. Ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe, ku nga ri un'wana. Ndzi ta langutela nkarhi lowu hi mahlongati. Hallelujah. Tlhela hlaya 27. Ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe, ku nga ri un'wana. Ndzi langutela nkarhi lowu hi mahlongati. Mina hi ndzexe, ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe. Hallelujah. Hallelujah. Vanhu va vona eku kuleni. La hosi la nga vula xona ka hina na le ka munhu un'wana a nga ta twa hi vito ra vanhu va Yesu Kreste wa Nazareta Xikwembu la ku nga hosi Xikwembu kusuka ka wena xihangu a ri tirhi hosi Xikwembu a kokela a vona mintirho ya rona tendlelo ya wena na le ka munhu un'wana na un'wana a nga ta twa kwala ka kona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta Xikwembu ku rhandza ka wena tatana ku endleka le ritweni ra wena hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta amen. Haleluya. Phela ka 14 Mangolo verse ya Ndzi ta xi langutela xona, ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe, ku nga ri un'wana. Ndzi langutela nkarhi lowu hi mahlongati. I will see him. Ndzi ta n'wi vona. For myself. Hi ndzexe. Yes. Ina. I will see him. Ndzi ta n'wi vona. With my own eyes. Hi ya mina mahlo. I am overwhelmed. Ndzi ta swi tsakela. At that thought. Hi miehleketo. Hallelujah. Hallelujah. Loko mo langutisa verse 26. Loko vuvabyi lebyi byi ta va byi ndzi hete nhlonge, ndza ha ta va munhu, ndzi vona Xikwembu. Loko vuvabyi lebyi byi ta va byi ndzi hete nhlonge, ndza ha ta va munhu, ndzi vona Xikwembu. Verse yin'wana leyi yi ri verse 26. Hambi nhlonge ya mina yi onhakile, u ta pfuka. Ndzi ta vona Xikwembu ndzi nga ha ri enyameni. Okay. Hallelujah. And after my body has decayed, Na loko nhlonge ya mina yi onhakile. Praise the name of the Lord. Amen. A hi langutiseni mhaka leyi. Munhu loyi i Job. Munhu loyi a swi ta pfuna tiheleni evuton'wini. Munhu loyi nhlonge ya yena yi sungula ku nyangapfala. Nhlonge ya yena yi le ku vavisekeni, yi le ku onhakeni. Haleluya. Okay, vona vona leswi. Mahlo ya yena, ni vulavula na kereke. A ka nkarhi wa sweswi ku na leswi ya nga le ku swi voneni. Amen. Ni twe tata xivutiso xa mina i ku what do you see? U vona yini xana? What do you see? Mi vona yini xana? Job, ku le ku endlekeni yini hi wena a nga ri wa sweswi? Nhlonge yi hlamula. Haleluya. Amen. Job, ku le ku endlekeni ka yini hi wena nkarhi wa sweswi? Nhlonge yi hlamula yi ku ni le ku bule. Nhlonge yi hlamula yi ku twa ku vava. Nhlonge yi hlamula yi ku ndzi kume swilondza. Swiyimo leswi hundzaka ka swona swi na vulongo swa vulavula swi hi hlamula. The situation that we are going through is answering us back. Swiyimo leswi hi hlanganaka na swona swi tlhela swi hi hlamula. It's answering us back. Swi tlhela swi hi hlamula. The body of Job Miri wa Job is communicating the decay. wu vulavula hi ku bola. The body of Job Miri wa Job is communicating the pain. wu vulavula hi ku twa ku vava. The smell that the body of Job Ku nuhwa loko miri wa Job is releasing wu ku humesaka. is communicating. Wu vulavula, wa vulavula, wa vulavula. In other words, Hi marito man'wana, when people see Job, loko vanhu va langutisa Job, they see the pain, the wounds, even na ku bola loko ku nga ri ku humeleleni ka Job. A va vona ku nuhwa na ku twa ku vava. Bola. Hallelujah. Hikwalaho, nsati wa yena ni vulavula. A vulavula ku na kamara ka vanhu. Kunene, kunene, kunene. A kondelela leswi. Hallelujah. Rhukanani Xikwembu ni tifambela. Hallelujah. Mara Job leswi a yimise xiswona a yima a yimela Xikwembu. A swi nga cinci. Hallelujah. Lero hi mhaka man'wana integrity ya Job a yi nga vutisiwi. Hi vona Job ni vula leswi nga ta vula leswaku emindyangwini ku famba ka yena. Job leswi va nga khongela i teka vana va yena ku talanga hala etafuleni. Leswi twela leswi. Va khongela swin'we yena na vona. Hallelujah. Hallelujah. Hi leswo dyondzo ya Job a ka vana va yena na vutomi bya yena a ka nsati wa yena a byi fana. Job a nga ri vanhu vambirhi. Job a ri munhu wun'we. Hallelujah. Leswi se hi loyiwani u le ku boleni naswona i le swilondeni naswona u le ku tweni ka ku vava a hi swona. So luya a nga vona the integrity ya Job a ku ka vanhu ma ha yimisi swi a mi yimisi swona tolo hi ku tshemba Xikwembu ma. Ma yimisi sweswiya a mi yimisi swa tolweni. A va ha kona va ha na ma. Ma ha na ma ha na mayimelo ma lamaya. Bindzu ri wile. Wa ha ri na mayimelo ma lawa ya Job. Hallelujah. Langutisa kahle. Leyi a yi komba Xikwembu. He would not change the posture that he was showing to Jehovah. A nga cincangi eka leswi Xikwembu a xi langutisa swona. Hallelujah. Hallelujah. Loko swi vava hi sungula ku bola. Abasanda lavaya. Xana hi vona yini wa dusi? Hi vona yini xana? When you are in pain, Loko mi ri ku tweni ku vava, what do you see? mi vona yini xana? When your business is collapsing, Loko bindzu ra n'wina ri wa, what do you see? mi vona yini xana? When your marriage collapses, Na loko vukati byi wa, what do you mi see? vona yini xana? When things are getting scattered, Loko swilo swi sungula ku hangalaka, what do you mi see? vona yini xana? Ni tsakisa hi loko na loko swilo swi va swi bola. Things are in the stage of being swi le ka xiteji xa bola. Hallelujah. Mara ku na verse 27, na ku na Satan wa 26, Twala verse 27. Ndzi ta ti langutela xona. Praise the name of the Lord. Verse 27. Verse 27. I hope. Verse 27. Ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo, mina hi ndzexe, ku nga ri un'wana. Ndzi ti langutela nkarhi lowu, ndzi langutela nkarhi lowu hi mahlongati. Mhaka swi leswi ta va mhaka yini? Mina I will see. Ndzi ta swi vona. Ah, Xikwembu xi kahlelana. I will see it for myself. Ndzi ta swi vona hi ndzexe. I will see him Ndzi ta n'wi vona for myself. hi ndzexe. I will see him. Ndzi ta n'wi vona. I will see him Ndzi ta n'wi vona for myself. hi ndzexe. For myself, Hi ndzexe. not for others. Hayi hi mahlo ya van'wana. For myself, Hi ndzexe. I will see him Ndzi ta n'wi vona for myself. hi ndzexe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. My eyes Mahlo yanga will behold him, ma ta n'wi vona not as a stranger, a nga ri nala, not as a stranger. a nga ri Ni nga nala, ri mpfhumba kumbe ni nga ri mvakashi, not as a stranger. A nga ri un'wana, a nga ri mupfhumba. Not I will see him. Ndzi ta n'wi vona. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Leswi nga ku khoriseni ka mina swa ku vutisa ku u bolile. Mara leswi ni nga tolovela ku hlangana na yena hi 4 o'clock nampundzu kumbe hi 2 o'clock nampundzu, swi ni endla ku ri ku. Ku vaviseka ka miri va huwa ku tlula Xikwembu lexi hi khongelaka xona. Ku na minkarhi leyi swiyimo leswi hi hundzaka ka swona swi na sound leyikulukumba swi tikomba nga swi vulavula ku tlula Xikwembu xa wena. Haleluya, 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 haleluya. Nyama yona a ya ha swi koti, but a wu siyi. The flesh is not responding. Nyama a ya ha swi koti. But I will see. Mara me ta n'wi vona. Everything is in the place of decay. Swilo swi le ka xiyimo xa ku bola hinkwaswo. But Mara I will see ndzi ta n'wi vona for myself. hi ndzexe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Until ku le ku boleni ka yini swa vutomi bya n'wina. Kambe vanani na nkani wa Yehovha. A ku 841 hi 10. Ndzi ta xi vona hi ya mina mahlo. Eish. Mina hi ndzexe. Ndzi ta xi vona hi ya mina hi ndzexe. Ku nga ri un'wana. Haleluya. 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 I pray for the new experience upon your life in the mighty name of Ndzi Jesus. khongelela ntokoto wuntshwa evuton'wini bya n'wina hi vito ra matimba ra Yesu. I pray that may you see God in a new way upon your life in the mighty name of Khongelela Jesus. leswaku mi vona Xikwembu hi ndlela yintshwa evuton'wini bya n'wina. May you see God in a new way upon your life in the Vonani name of Jesus. Xikwembu hi ndlela yintshwa evuton'wini bya n'wina. Swona swa bola mara ta vona Xikwembu. Swona a swi kahle mara Xikwembu ta xi vona. Swona a swi fambi kahle, swona swi phekeri mara Xikwembu ni ta xi vona ka sweswi swi nga phekela swa mina. I will see you. Ndzi ta ku vona we Xikwembu. I will see you, my Redeemer. Ndzi ta ku vona wena mukutsuri wa mina. Oh God. A nga fika laha mi tivonelaka Xikwembu hi n'wexe. Haleluya. Va ku tlhekete vulavula. A wu fiki nkarhi lowu mi ta tivonela Xikwembu hi n'wexe. Va titlhekete. Haleluya. Mi va yi nga fayeki. Haleluya. Va yi nga fayeki. Yi nga fayeki. Haleluya. A ku fiki nkarhi loko mi nga ta vona Xikwembu n'wina hi n'wexe. A ku fiki nkarhi lowu mi nga ta vona Xikwembu n'wina hi n'wexe. Haleluya. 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 Mina na mina ni mbhoni. Va byele ya ku lahlekeriwa ka n'wina. Na swi vona va swi le ku endleni. Na swi vona va swi le ku fambeni. Na swi vona va swi le ku tirheni. Mara n'wina loko na n'wina mi ta vona Xikwembu hi n'wexe hi mahlo ya n'wina. A hi vone Xikwembu. Haleluya. Mata mi vo chumayela la. A ri loko swi ta swa hlasela, loko swilo swi ta swa hlasela a swi rhumisa swona. Loko swilo swi ta swa hlasela, swi ta swi hlasela mani n'wina. Miri lowu hlaseriwaka i wa dyoho. Ni vulavula. Haleluya. Haleluya. Se leswi va ku loyi a fanele ku va a vona Xikwembu hi yexe, hi yena loyi ku nga le ku humeleleni leswi nga le ku humeleleni a henhleni ka vutomi bya yena. Haleluya. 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 Onge mi nga karhala hi Xikwembu xa vamakhelwana. Oh, mi sungula ku tovata Xikwembu xa n'wina. Ah, onge mi nga karhala hi Xikwembu xa vanghana. Mi sungula ku tovata Xikwembu xa n'wina. Onge mi nga karhala hi Xikwembu xa van'wani. Mi sungula ku tovata Xikwembu xa n'wina. Mahlo ya n'wina ya sungula ku vona matimba ya xona, ya sungula ku vona ku horisa ka xona, ya sungula ku vona haleluya vunene bya xona. Haleluya. Mina hi ndzexe, a hi yene, mina hi ndzexe, mina hi ndzexe, mina hi ndzexe. Haleluya, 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 haleluya. Khayimani n'wina ri vohlaka lavaya. A wu nga fika nkarhi wa ku tikhayima Vakreste. Haleluya, haleluya, haleluya. Ku ri leswi nga ta humelela ka mina a swi nga ta humelela nyameni, a swi humeleli amoyeni. Praise the name of the Lord. Hi vanhu van'wanyani nyama leyi ya bola, kambe na ha amoyeni. Ayayayaya. Amen. Amen. Mhaka yin'wana yi sindzisa hi milenge leswi nga na swona a nga ta swi tlhela matimu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. A nge mina hi ndzexe. Hallelujah. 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 A nge nyama ya bola. Hallelujah. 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 Raboshaka labaya. Xikwembu xi nga funengeta nyama. Hallelujah. Hallelujah. Loko va ri Jobo loko a pfumela kusuka anyameni. Ah, munhu vula la. Hi laha nhlonge yintshwa munhu a nga ta mbala nhlonge leyintshwa. Rababokosaya ndeleva. Ni kona na. Hallelujah. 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 Lowu karhele miri na wona. Lowu karhele miri na wona. Lowu miri wu va wu vava na wona. Kambe na tlhandluka, kambe na huma emirini. I come out from the flesh. I come out from the flesh. Let me operate in the spirit. Let me sing in the spirit. Let me not operate in the carnal way. Let me operate in the spiritual. Shabakaya. I will see God. Ndzi ta vona I Xikwembu. will see God. Ndzi ta vona Xikwembu. I will see Ndzi ta God. vona Xikwembu. My story, Xitori xa my story ra mina is in the process. yi ri le ku My story is in the process. endleleni. The process of change. Ndlela ya ku The cinca. process of Ndlela ya transformation. ku cinca. The process of healing. Ndlela ya ku Oh, it's in the process. Yi le ndleleni. I know my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer lives. Wa hanya. Hallelujah. Hallelujah. Yesu a vutisa aka wanuna loyi a nga voni a nga n'wi khongelela. Hallelujah. Hallelujah. Loko a fika a hlangana na yena u ri, "What do you want to see?" U lava ku vona yini xana? When he meet him, Loko mi hlangana na yena, what do you want to see? u ta ku mi lava ku vona yini xana? What do you want to U see? lava ku vona yini xana? What do you want to see? U lava ku vona yini xana? Rabo shaka yandere. Did you want to see? Mi lava ku vona? Did you want to see? Mi lava ku vona xana? Did you want to Mi see? lava ku vona xana? Did you want to see? Mi lava ku vona xana? Then the blind man said, Ivi wanuna a hlamula a Say yes. Luya wa bofu a hlamula a ku ina. Say yes. A ku ina. He said yes. A ku ina. He said yes. A ku ina. Jesus asked, Ivi Yesu a tlhela a vutisa. Did you want to see? U lava ku vona xana? Jesus said, Oh, the man was not able to see. He said, Wanuna wa bofu a ku I want ni lava to see. ku vona. Praise the name of the Lord. Amen. I want Ni lava to see. ku vona. Yabakosa. Amen. Somebody, Un'wana may you have the hunger. vanani na ndlala. May you have the hunger Vanani na ndlala so that you can see. leswaku mi ta kota ku vona. So that you can see. Leswaku mi ta vona. So that you can see. Leswaku mi ta vona. So that you can see. Leswaku mi ta vona. So that you can see. Leswaku mi ta vona. Hallelujah. Amen. Admit Pfumelani that Makorobo Shakaba. That my now leswaku sweswi wa n'wina is frustrating. wu le ku mi hlangananiseni. My now Sweswi wa n'wina is frustrating. wu le ku mi hlangananiseni. But Mara Jesus, Yesu, Jesus, Yesu, Jesus, Yesu, Jesus. Yesu I want to see. ni la ku ku vona, ni la ku vona. Jesus, Yesu I want to see. ni la ku vona, I want to ni see. la ku vona, I want to see. ni la ku vona, I want to see. ni la ku vona. Reba Mokoshi. I will Maboshi. Hallelujah. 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 What is buried inside you? I ncini xi nga celeriwa endzeni ka n'wina? What is buried inside Ku you? tshwa yini ke endzeni ka n'wina? Yeah, yona Yesu Meka. I ncini xi nga celeriwa endzeni ka n'wina? What is buried inside you? Ku celeriwe yini endzeni ka n'wina? What kind of a seed you have I inside you mbewu muni mi nga na yona endzeni ka n'wina that is bubbling leyi yi nga ku vileni so that it can emerge and come out? leswaku yi ta kota ku humela handle. Verbalize it. Mahlo ya xinyama. Oh, okay, verbalize it. Say it. Okay, swi humese kumbe swi vuleni. Verbalize it. Swi vuleni. I see it inside Ina me. na swi vona endzeni ka mina. It is inside me. Swi kona la ndzeni la. It is inside Swi me. kona la ndzeni. It's burning inside me. Celeriwile endzeni ka mina. Mandala broko shakalabaya. Ribaba. The good thing that is burning inside you, Swa kahle leswi swi nga celeriwa endzeni ka let n'wina. it come out in the Swi name of humi hi vito ra matimba ra Yesu. Oh, shaka. good thing that is buried Kahle inside you. lexi xi nga tsariwa endzeni ka n'wina. The good help that is buried inside you. Swa kahle lexi nga tsariwa endzeni ka n'wina. The good thoughts that is buried inside you. Miehleketo ya kahle leyi nga kona endzeni ka wena yi nga celeriwa. When Jesus comes Loko Yesu a ta to the blind man, a ya eka wanuna luya wa bofu, the blind man says, I am wanted wanuna luya a ku inside me. ku na nchumu endzeni ka mina. Yes, I am restricted Ina by ni sight. pfaleriwile hi ku ka ni nga voni. I am restricted by sight. Ni pfaleriwile hi ku va ni nga voni. But my inside, Mara vundzeni bya mina, but my inside, vundzeni bya mina, but my inside vundzeni bya mina want to come out. byi la ku huma, Want to come out. byi la ku huma, Want to come byi la out. ku huma, Want to come byi la out. ku huma. Yes, my eyes Ina mahlo ya mina are restricting me, mi alela. but I have powerful ideas. Mara ni na miehleketo But ya I have powerful ideas miehleketo ya matimba that is buried inside me. leyi nga ndzeni ka mina. Help me, Jesus. We Yesu ni pfuna, Help me, Jesus. pfuni Yesu. Open my eyes. Mahlo ya mina, Help me, Jesus. pfuni Yesu. Open my eyes. Mahlo ya mina, I want to ni la ku see. vona, I want to ni la see ku vona. my kids prosper. I want to see my family prosper. I want to see my business image. Jesus, Yesu, help me. ni pfuni, Help me. ni pfuni. That is buried inside me. Swi nga tsariwa endzeni ka mina. That is buried inside me. Swi tsariwa endzeni ka mina. Open the window. Pfula. I see the window is opening. Vona fasitere ri pfuleka. Labo shaka laba ya saka. Shaka bako saya. Mande kete kele bolo shaka. Anga we fasho tele tete. Hallelujah. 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 And it is buried is inside me. A hi vuleni ku swi ina swi celeriwile endzeni ka mina. The good idea is buried. Miehleketo leyinene yi celeriwile endzeni ka mina. A hi vuleni. It's inside Swi me. kona endzeni ka It's mina. inside me. Swi kona endzeni ka It's mina. inside Swi me. kona endzeni ka mina. Jesus, We Yesu you are passing. wa hundza. Jesus, Yesu you are u passing. le ku hundzeni. Jesus, Yesu you are u passing. le ku hundzeni. Jesus, Yesu you are passing. u le ku hundzeni. The question that you are asking me, Xivutiso lexi u nga ku ni vutiseni what do you want? u ku u lava yini xana? I want to see. Ni lava ku vona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The man was not specific to see what. Yesu wanuna luya a nga vulangi ku la ku vona yini. The man was not specific to see what. A nga vulangi ku la ku vona yini n'wana luya wa bofu. And Jesus Mara Yesu opened his u eyes. pfule mahlo ya yena. When Jesus opened his eyes, Loko Yesu a ta va pfule mahlo ma yena, now Jesus started to ask, ivi Yesu a sungula ku ku vutisa, Hey man, wena wanuna what do you see? u vona yini xana? Listen what the man said. Twanani ku u hlamula ku yini wanuna lowu? I see the trees. I see the people. A ku ni vona vanhu. He said, I see the people Ni vona vanhu walking va karhi va famba, like va famba ku fana trees. na misinya. A ni yi vutisiwile? Va vula yini ku la ku vona? I va nga vi specific ku yini ku vona. Se ivi mahlo ma pfuriwa hi swona. Ravoshakabaya ya masotorosha. Ivi se Yesu a vutisa ku, what do you see? U lava ku vona yini xana? A se ma pfulekile. Se wa vutisa Yesu ku se ku vona yini leswi se ku vona. A ni se va vona ka va a ni se va vona swona. Mi kona? Hallelujah. Hallelujah. Phela swa endleka mi kha mi vona mara ni ku ta boxa. Mara loko mi vona vanhu va famba mi vona vanhu va famba ku fana na yini? Yes. Ti-movements ma ti vona. Loko a vona vanhu u vona va kha va famba ku fana na yini na misiha leyi va loko xaka ravo xaka na va ya va xaka na va hi mati man'wani munhu a nga vona mara a vona hi ndlela yo hoxeka. Wa kombela ku vona mara leswi u swi vonaka i vona swo hoxeka. Jobo a ala a ku never hlongela hi vona mara na ala ku vona leswi ni vonaka swona. I want to see God. Na ku vona Xikwembu. Amen. I want to see God. Na ku vona Xikwembu. I want to see God. Na ku vona Xikwembu. I want to see God by Na ku vona myself. Xikwembu hi ndzexe. Hi mati man'wanyana leswi ni swi vonaka la a swi ndzi ku ni vona Xikwembu yele vo xaka haleluya hi mati man'wanyana susani mahlo ya n'wina hileswi hi mati man'wanyana hala ni nga vulavula la nala a nga mi endla ku mi focus-a aka leswi a swi tirhaka ivi mi focus-a ka swona ntsena. Se swa tala ku ri hi mati man'wana loko ri xa mi vona mintirho ya nawu ri xa mi vona mintirho ya nawu mi ya hala eyi mati va sathana i hala mi ya hala eyi sathana na hala u kona mi ya ka leswi ha na hala sathana i kona a va swi twangi lava onge ni vulavula na kereke mara Job a ni leswi a swi tirha kasi ve ri swilondza leswiya i yini u humese hi mani a hi vulavuleni a hi vulavuleni kahle i humesiwe hi mani swilondza leswiya hi sathana swona leswi a ta loko a langusa miri lowuya a vona ti-result ta sathana libaloko shaka lavaya in the name of Jesus. May the Lord help you to remove your eyes from the result of the devil. Eka mintirho ya Sathana. So that God will renew your body. So that God will restore you. Swi ta vuyelerisa Xikwembu. N'wana pfuneki laha. Amen. Phela ni lo rhumiwa leswi. Amen. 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 I'm sure what I'm talking about. Amen. I'm sure of what I'm talking about. Yes. Sure ngopfu leswi ni sure. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mintirho. Hi mati man'wanyana loko mi ku i ri ya Sathana. Loko mi ku i ri ya Sathana. Ya. Ntirho ya Sathana. Ya lavo xaka la wena. Then a karhata a nge ni karhele ku langusa mintirho ya Sathana. Haleluya. Ni karhele ku vona leswi a nga ni ka swona. Ah, mara kereke leyi kona na. Haleluya. Ni karhele ku endla ku vona leswi a nga endla vana va mina swona. Ah, ni karhele ku vona leswi a nga endla ndyangu wa mina swona. Haleluya. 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 Ina u swi borisile Satan, but I will see God Vona Xikwembu. by myself. Ta vona Xikwembu hi But I will ndzexe. see Ta God vona Xikwembu hi by ndzexe. myself. Ndzexe ndzi ta But vona I will Xikwembu. see Ta God vona Xikwembu. by myself. Hi ndzexe. By myself. Hi ndzexe. By myself. Mintlhontlho leyi mi hlanganaka na yona. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Van'wana va mi karhele ne mayatolowoxaya nenge van'wana u borile ku na swin'wana ku na switlhavi mi ku na kandziya leswo hi mati man'wanyana mi ku ri a vanhu va swona ni vona Xikwembu. Hallelujah. Kandziya hi nkarhi. Amen. Voko ri kha ri nga pfumeli ku khoma mi yisa mi ku na khoma mina. Halleluya, halleluya, halleluya. Swilo swi kha swi nga hlangani. Halleluya, halleluya. Mi yima hi nkarhi ku I will see God in this city. I will see God in this situation. Ndzi ta vona Xikwembu la ka xiyimo lexi ndzexe. Amen. I will see God by Vona myself. Xikwembu hi ndzexe. Ni karhele ku yimbelela nsimu ra ku boriseriwa. Halleluya. Amen. Swi borile hi swona, mara I will see God Amen. by myself. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ah, hi kona kereke leyi xana Yi mani? kona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I will see God by myself. Ndzi ta vona Xikwembu hi ndzexe. I will see God by myself. Ndzi ta vona Xikwembu hi ndzexe. Ah, swi mhaka vo hlaya leswaku swi nga fani. A hi hlayeni buku ya Tipisalema chapter 36 verse 9. Pisalema 36 verse 9. Hikuva nseledyana ya vutomi yi na wena, kutani eku vonakaleni ka wena hi vona ku vonakala. Ayelele hikuva Hikuva nseledyana a yi vulavula kereke hikuva nseledyana ya vutomi yi na wena. Hikuva nsele Dyana ya vutomi yi na wena. Haleluya. Nsele dyana ya vutomi yi na mani na? Yi na wena. Haleluya, haleluya. A hi vule swin'we hikuva nsele dyana ya vutomi yi na wena. Yana mahlweni. Kutani eku vonakaleni ka wena hi vona ku vonakala. Ni kombela yena aka yini? Eku vonakaleni ka wena Ku ndlela hi yini? vona ku vonakala. Aka yini na? Ah, va swi vonisa ka voicemail kasi a yena aka yini? Eku vonakaleni ka wena Ku ndlela yini? hi vona ku A hi vonakala. vulavule aka yini? Eku vonakaleni ka wena A swi endli matimba mi nga na wena aka yini? Eh. A vonakaleni ka wena hi vona ku vonakala. A vonakaleni ka wena hi vona ku vonakala. A vonakaleni ka wena hi vona ku vonakala. Tlhela kahle. Hikuva nsele Hikuva Hikuva nsele. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Vaseleteli va nga swi lava ku seletela. Ya mavoko shaka ba ya kata. Hallelujah. Mara ku na nseledyana lowu nga pfuleka. Ah, vaseleteli va nga swi lava ku pfala. Mara ku na nselete. Hallelujah. Ku na xihlovo lexi. Hallelujah. Ya loko kha hi ta lawa, loko kha hi ta hi tela a ndzi ku hambi hi nyika mani kwalaya mati ma suka ko ma nga ri ku khulukeni ma suka mati malamaya ma ta ma ri ku khulukeni ni vula la patwini loko kha hi. Praise the name of the Lord. Mara ma huma nseledyana. Hallelujah. Wa vutomi. Hallelujah. Hallelujah. Xihlovo xa vutomi ndzi tshike ndzi ta tanwa ndzi susa torha mbilu hi masiku hinkwawo. Xihlovo, xihlovo xa vutomi ndzi tshike ndzi ta tama ndzi susa torha mbilu hi masiku hinkwawo. Haleluya! Nseletano, nseletani. Haleluya! Yi sungula futhi yi ri eh. Hikuva nseletana ya vutomi yi na wena. Baba ka hina na hikuva yini na hayi vulavule kule hikuva yini na hikuva yini na hikuva yini na. Haleluya, haleluya! Se a ni nge ri ka nseletelo n'wani ni nwa aka wena. Haleluya! A ni tshikeni kunene vanhu va Xikwembu. Haleluya! For with you is the fountain of life. Hi ku eka wena, hikuva hi wena u nga xihlovo lexi xi hi nyikaka vutomi. And in your light Eku vonakaleni ka wena we see light. hi vona ku vonakala. I love it. In your light Eku vonakeni ka wena we see hi light. vona ku vonakala. In your light Eku vonakeni ka wena we see light. hi vona ku vonakala. In your light Eku vonakeni ka wena we see hi light. vona ku vonakala. In your light Eku vonakeni ka we wena see light. Hallelujah. Hallelujah. I will see him for myself. vona hi I will ndzexe. see him for myself. Ndzi ta n'wi vona hi I will see ndzexe. him for myself. Ndzi ta n'wi vona hi I will see ndzexe. him for myself. Ndzi ta n'wi vona hi ndzexe. Why? Hikwalaho ka He yini? will release light. Hi ku u ta humesa So that I will see light. Leswaku ndzi ta He kota will ku release vona. light. Ndzi ta vonisa. So that I see Ndzi ta light. kota ku vonakala. He will release U light. ta humesa ku So that I see light. Leswaku ndzi ta kota ku I vona. pray in the name of Jesus. Hi vito ra Yesu. May he release light A humesi a voningi so that you see light. leswaku mi ta kota ku vonakala. So that you see Mi light. ta kota ku vonakala. So that you see Mi light. ta kota ku vonakala. I will see. Mi ta vona. I will see. Mi ta vona. I will Mi see. ta vona. I will see. Mi ta vona. I will see him. Mi ta vona. I will see Mi him. ta vona. The one that releases light. Tisaka ku vonakala. Ah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That pain is darkness. Ndhawu yeleyo hi le xinyamini. That pain is darkness. Hi le xinyamini. That poverty is darkness. Vusola byo hi le That challenge is darkness. Vusola byebyo i xinyami. So God, Se kutani Xikwembu. so God, Kutani Xikwembu. out of darkness, Ku exinyamini xo He xolexo. released light. Hi le ku tiseni ka ku vonakala. He released light. Leswaku ku humesa So that you see light. Leswaku mi kota ku He released vonakala. light. Humesa ku vonakala. So that you see light. Leswaku mi ta kota ku vonakala. Hallelujah. Shout, release light, my Father. Shout, release light, my Father. So that I will see light. Release light, my Father. So that I will see light. Release light, my Father. Hallelujah. Hallelujah. In you there's a fountain of life. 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 Now khongela hi vito ra matimba ya Yesu. Khayimiwani mi ya xihlobyeni. Haleluya. Le xihlobyeni xa Ah, xa Bethesda. Bethesda. Haleluya. Haleluya. Loko ntsumbi Amen. yi pfindlusa mati. Hallelujah. Ah, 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 Yehovha pfindlusi. Haleluya. A pfindlusi mati lama nga daka, lama nga pfuniki nchumu. A pfindlusi mati lama va nga va nga tiselaka tipheyina. Haleluya. A ya pfindluki ku huma vutomi endzeni ka leswi dlayaka, ku huma ntsako endzeni ka leswi kwatisaka, ku hundza ku huma rifumo endzeni ka vusiwana. Haleluya. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Laha a nga kona ku na swihlovo. Laha a nga kona ku na swihlovo. Hikokwalaho na yimbelela ni ku xihlovo xa vutomi ni tshiki ni tanwa. Allow me to be healed. Allow me to be saved. Allow me to get praise. Allow me to receive power. Allow me. Allow me. Amen. Hallelujah. Amen. Nitike nditatama ndisusa tora mbilwi hi masiku hinkwawo bayatokona baya toralero toralero a ri kume xihlovo toralero a ri hlanganile xihlovo xa vutomi toralero a ri kume xihlovo xa vutomi haleluya haleluya a hi vone xihlovo xa vutomi ndzi tshike ndzi tatangwa ndisusa tora mbilwi hi masiku hinkwawo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya ri nga vangiwa hi mhangu liya. Haleluya. Na khongela leswaku mi pfuleriwa mi ya xihlobyeni lexi kumaka vutomi. Pfuleriwani mi ya xihlobyeni lexi susaka timbitsi ta le mbilwini, lexi susaka mahlomulo ya le mbilwini. Xihlovo xa vutomi ti tshike ti tanwa. Amen. Lift me up. Lift me Lord. Lift me Lord. Lift me Lord. Lift me Lord to drink. Lift me Lord to drink in this fountain. Lift me Lord. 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 Allow me. Allow me. Allow me. I pray in the name of Jesus. May Jesus allow you to come in the fountain. Jesus allow you to come in the fountain that will remove the thirst, the thirst, the thirst for years, the thirst, the thirst. Nitshike papa xihlovo xa vutomi xihlovo xa vutomi ayipa xihlovo xa vutomi. I wa mina Xikwembu xa ku funengeta, Xikwembu xa ku funengeta, Xikwembu xa ku funengeta.